Bueno, los queremos invitar para las fogatas literarias que se realizan cada mes en distintos sitios del municipio, parques, barrios, donde nos inviten, allá estamos con la fogata literaria. Con total tranquilidad, porque la verdad no me asusta, se me manifestó, pero ya se manifestó con una silueta y una figura blanca. Eso fue una noche de Navidad. Estábamos todos en familia. Bueno, el objetivo de la fogata literaria es rescatar la oralidad, que volvamos a escucharnos, a vernos a los ojos cuando el compañero habla, rescatar las historias, mitos y leyendas de nuestro municipio.